Possédez-vous vers le milieu, s'il vous plaît. On va pas l'écouter. Allez, unan va là, là. Oh là, oh là, oh là. Allez. Du, du, Tre an amzer, hañ, kastus zo aet da gouronkañ zoken, hañ, hag a zo chomet da biknikañ. Un tammig e pep lec'h war, war an aod, hag prezegennoù mat-tre zo bet dispar, hein, tout an dud o, o, o tifenn an anvioù-lec'h brezhoneg evel-just, zo glad dizanvezel ar vro ha mat ha mat tout an dud. Ma mat an dud e terrug amañ met met mat an hollvedelezh en, en ur stumm quoi. Hein, tout ar glad dizanvez zo, zo, zo glad an holl. Hag e, e rank bezañ difennet. Hein, n'eo ket ijinañ anoioù hep ster ebet, hep liamm gant ar vro, hep liamm gant an dud. E-giz m'eo bet lavaret mat-tre gant Youn Gervalan, dont a reomp da vezañ niverennoù mat pell zo, e servij ur sistem ha n'eo ket e servij an dud. Peogwir goût a ran Gweltaz ar Fur da skouer, en deus cheñchet e anv, quoi, anv bihan. Ah, E ya. anv Ah, en état civil zo Gilda. Ah ya. Ya. Ah, il amène de la Gweltaz. Setu cheñchet neus. Mais, mais goude e oa le fur. Ah, ya. Setu euh, daoust hag en deus cheñchet an daou. Ah, bah, Ah, ya, ya. Mais n'en vean ket mat. Ah, Alan neus lakaet Alan ar Gall bremañ. Ah, ya. Hein, setu Nous ah, eo Alain Le Gall mechañs a-raok. Ya. Ah, ya, Setu ez eus moyen da cheñch an anvioù tud vraiment. Hag vraiment El Barsadou en anut. Ba ya, ma vefe e-giz-se, e vefe moyen da cheñch an anvioù strejoù, ma fell dit. Mais bon, pa vez gwelet an anvioù, ar pezh zo bet lakaet amañ, e zo bet lakaet rue des Pélicans, rue des Frégates, hag a zo Bah, la poussette deus an trovan, quoi. C'est une la poussette deus ar vro hag a neus netra da wel gant ar mikrotoponimiezh amañ a lec'h a oa Puis on oa graet ar studiadenn ni amañ er bloavezhioù 2000 on oa embannet ul levr diwar-benn tout a ba lec'hioù ar begoù aze ar vegenn amañ treiz bihan tout an anvioù ar parkeier hag tout pelloc'h amañ oa Goulit Terrug Goulit Terrug Gouelet Terrug war-lerc'h emañ ar vorc'h Hag uheloc'h a zo Gore-Terrug. Ya, Gore-Terrug. Ha setu hon eus graet ur studiadenn a embannet pevar levr diwar-benn a lec'h, ya, an anvioù lec'h, quoi. Met pas ur studiadenn skolveuriek, ma fell dit, mais kentoc'h ur ba, evel ur bourmenadenn, setu an dud zo vont da vale, an dra-se e vez gwerzhet mat amañ, hag an dud a wel promenade promenadennoù bord ar mor, setu e brenont al levr hag e welont anvioù ar parkeier tout, tremen a reont dre aze hag ar park-mañ petra signifie park an Ogel, an Ogel oa gwechall lec'h ma veze aoget al lin pe ar c'hanab evit kaout an neud evit ober. Ya, funioù, neud de lin pe neud kanab evit ober lañserioù pe dilhad. Hag setu e vez gwelet memestra ar pouez an anvioù-lec'hioù enfin, diwar ba istor an dud. Ha setu vraiment ma vez ba divrezhonekaet ar vro, met an dra-se zo ur gwir ba Ul lazhadeg. Ul lazhadeg hag a zo E brezhoneg ne zo ket penaos e vez lâret ken laz, da'm soñj etnosid. Setu e vez lâret ar brezhoneg, lâret ar yezh, lâret ar sevenadur, lâret ar sevenadurezh, ha setu echu quoi. Met ar se zo ur vezh, peger bez eus testennoù e-barzh an ONU pe e-barzh e-barzh an Europe ha tout evit gwareziñ ar minorelezhioù. E Bro-C'hall, e Frañs, n'eus ket a vinorelezhioù. Hag pa sellez deus Internet, etnocide war Internet, parce que lakaet etnocide, ez eus Wikipedia, ez eus skouerioù deus kenlazoù etnocide e-barzh ar broioù all, et pas e Bro-C'hall. Setu tout an dra-se e broioù all. D'ober traoù e ar wiki e brezhoneg. D'ober a ran traoù. Ah ya, ya, setu mat e vefe, mais ya, poent eo, eüruzamant ez eus traoù e brezhoneg peogwir ar re a gomz galleg hag a ra war-dro ar galleg n'int ket gouest ken d'ober da lenn tout ar pezh a vez skrivet e brezhoneg. Setu Non, eüruzamant, mais klask o doa distrujañ traoù er wiki e brezhoneg. Ya, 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 hag ah, ya, ya. Hag setu e-giz-se, peogwir ar sevenadur a zeu dre ar yezh ivez, hag ez eus ur mod da soñjal hag a tout, hag da dreuzkas an traoù, hag da vevañ, hag n'eo ket hag a ouzhpenn, amañ un dra ouzhpenn a zo ben, an dud zo vevañ war ar maez, setu n'emaint ket e kêr, hag sistem Bro-C'hall zo vraiment ben, lakaat an dud ar c'hêrioù bras, hag an dud e-barzh kêrioù bras, petra vo graet ganto, ben, en em vougiñ a reont, quoi, setu peogwir ez eus... En-dro hag a zo galleger penn-da-benn. Ah, ya, ya, hag er fall hag a tout, quoi, setu an dud n'eo ket gwall blijus bevañ e kêrioù, quoi, gwelloc'h eo bevañ war ar maez, e Breizh hag ar moyen vefe kaout un ekonomiezh ivez Mais ar sistem kevalaour eo. Ya, ya, ya. Mais bon, bon, ni ne welomp ket, ne welimp ket se, pe n'eus ket, mais, mais bon, ret eo kaout esperañs memestra gant da zont. Hag ar pezh ar pep pouezusañ a zo ober un tamm pedagogiezh, mais bon, se e vez graet ganeomp pell zo, déjà, klask ba diskouez an dud pegen pouezus, pegen talvoudus eo ar brezhoneg hag hon sevenadur. Mais bon, diaes eo lakaat an dud da gemer perzh. Hag ar pezh zo mat amañ hirio, 'm eus gwelet tud deus ar vro, hag a zo e-barzh eost hag a oa klouar pe a-enep, quoi. Met dre ha tout ar pezh zo bet, ar reuz zo bet, memestra, e teu an dud a-du ganeomp evit ba, gwareziñ ha derc'hel bev an anvioù-lec'h kozh peogwir an dra-se e oa dija anvioù implijet gant o zadoù, o zadoù-kozh hag a tout, setu met bon, aze zo bet un troc'h peogwir ba, tud zo n'o deus ket treuzkaset ar brezhoneg. Ha ni zo bet benn ar fin war-lerc'h desavet e galleg kentoc'h, met dre ar galleg omp deuet da wel ivez pegen pinvidik ha pegen pouezus e oa kaout un eil yezh pe un trede yezh, peger omp bet ivez da veajiñ un tammig partout hag n'omp ket chomet e Bro-C'hall. C'était hag ar pezh a oa bet lakaet e pennoù an dud alies ar re tammig koshoc'h c'hoazh, ar re ganet a-raok ar brezel an eil brezel quoi, benn ar fin. A oa chom ba Bro-C'hall, quoi, setu aze e oa hag Da lâret eo e oa ret kaout ober gant galleg ha pikichu. Ya, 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 ya. Bremañ ne servije ket da Ha bez zo tud ganeomp e-barzh eost o deus lâret deomp pa vezan-me en Alsace aze ne gomprenan ket an anvioù ruioù pe an anvioù ah bah ya gwir eo peogwir neuze zo sant-alamaneg hag e Korsika memes mod hag en Euskadi memes mod quoi. Setu amañ memes mod, setu n'eo ket dav. Peogwir ma, ma vez graet e-giz-se e vo ret ba gallekaat tout an anvioù tud ivez quoi. Setu Pennec e vo lakaet Tetu quoi. Pe, mais bon, se zo... Hag un, un dra 'mañ merzet peogwir e oan ma kemer ar vezh tren evit dont betek amañ mintin-mañ en ti-gar an Oriant hag ur paotr n'ouzon ket eus peseurt bro e teue, ur paotr du hag a c'houlenne un billet pour Kemper. Ah ya, bah, Kemper, ya. Ya, mais hag ar vaouez o lâret un billet pour Quimper. Ah ya, ya. Ya, ya, pe aze, ba, me, me 'meus mignoned en Allemagne, hein, hag va mignoned a lâr, ni zo aet omp da, da Quimper, hein, peogwir pa vez skrivet Q-I-M-P-E-R, en alamaneg vez distaget Quimper, et ma vez skrivet e brezhoneg e vez lakaet Kemper. Hein. Hag en Alamagn ez eus lec'h anvet Kemper ivez e-giz-se. Skrivañ, skrivañ ar mod reizh Kemper gant K hepken, a zo trawalc'h forzh penaos. Ur gallegour ne ouie ket muioc'h gant Quimper QI.